Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Дьокуускайга култуурунай көҕүлээһин пуондатын бырайыактыыр иккис офиһа арылынна. Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын оҥорон таһарааччылара 700 тонна кэриҥэ дизельнэй уматыгы туттулар. Уопсай балаһыанньаны суһал штаб хонтуруолга тутар. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Ньурбатаа филиалын хас учаастагын ахсын кыстыкка бэлэмнэнии үлэтэ барар. Инбэлиитинэстээх дьон уонна анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ массыына ыытарга босхо үөрэниэхтэрин сөп. Бүлүү куоратын олохтооҕо урбаанньыт, меценат Роза Егорова тиэргэнэ сайын аайы дьэрэкээн сибэккилэринэн киэркэйэр. Ил Дархан Айсен Николаев быраап харыстабылын хааччыйар Сэбиэт координационнай сүбэ мунньаҕын иилээн ыытта. Мунньах бэбиэскэтин бастакы боппуруоһунан быыбардыыр хампаанньаны ыытарга быраабы харыстыыр уонна толорор былаас уорганнарын бэлэмнэрэ ырытылынна. Билигин өрөспүүбүлүкэҕэ 784 быыбардыыр учаастак баар. Ону таһынан ааспыт нэдиэлэҕэ быыбардааччылар баар сирдэригэр, ол иһигэр вахта бөһүөлэктэрин территориятыгар 16 быстах кэмнээх пууну тэрийэр быһаарыы ылылынна. Ону таһынан сааһын ситэ илик оҕолору сокуону кэһэр үлэҕэ кыттыһыннарыыны утары үлэни эмиэ дьүүллэстилэр. Манна Айсен Николаев бу үлэни толорор былаас уорганнарын, быраабы харыстыыр структуралар уонна үөрэх тэрилтэлэрин өттүттэн үлэни күүһүрдэр наадатын бэлиэтээтэ. Дьокуускайга култуурунай көҕүлээһин пуондатын иккис проектнай офиһа арылынна. Саҥа былаһаакка креативнай экономикаҕа бэйэ бырайыактарын олоххо киллэрэр ааптардары уонна айар бөлөхтөрү өйүүр соруктаах үлэҕэ киирдэ. Саҥа офис үлэ кыбаарталыгар арылынна. Үлэһиттэр номнуо идэ таһымын үрдэтэр куурустары аастылар. У нас одна самая главная задача, которой мы занимаемся все 5 лет, это образовательный проект. Вот Айсен Сергеевич об этом очень правильно сказал. У нас очень много творческих людей, у нас много креативных людей, у нас много возможностей, которые страна дает, а у нас много возможностей, которые дает президент и Президентский фонд культурных инициатив тому подтверждение. И нам нужно добиться того, чтобы творческие люди могли эффективно воспользоваться всеми этими возможностями. Бэлиэтиир буоллахха, президент иһинэн үлэлиир култуурунай көҕүлээһин пуондатын күрэхтэригэр биһиги региэммит үчүгэй көрдөрүүлээх, бииргэ үлэлэһии кэрчигин устата Саха сириттэн икки сүүстэн тахса сайаапка киирбит. Итинтэн 104 дьоно өйөбүлү ылбыт. Оттон бу сылга ыытыллыбыт икки күрэхтэһии түмүгүнэн биһи республикабыт Уһук Илиҥҥэ бастыҥ көрдөрүүнү ылары ситиспит, онуоха Горнай улууһа үтүө холобур буолар. Манна Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр Олоҥхо этно-территорията, Эрилик этно-студия баар, ону таһынан Култуура кииннэрэ саха төрүт култууратын көҕүлүүр кэккэ тэрээһини тиһигин быспакка ыыталлар. Биһиги улууспутугар Горнай улууһугар проекторынан дьарыктаммыппыт 2012-13 сылтан хаҕалаан хаҕалаабыппыт. Бу булаана тастан үбүлээһин киириитигэр улахан болҕомтону уурбуппут кэнники сылларга улахан суолталааҕын көрдөрдө. Ол курдук инники президентскэй фонданы кытта үлэлэспиппит, фонд Тимченко, атын да фондалары кытта. Онтон буллаана бу 2021 сылтан президентский фонд культурных инициатив үлэлэһэбит. Оттон президент иһинэн үлэлиир култуура көҕүлээһинин пуондатын генеральнай дириэктэрэ Роман Карманов Дьокуускайга тутуллар Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинин көрдө. Оробуочай сырыытын кэмигэр филармонияны, икки тыйаатыры уонна быыстапка былаһааккатын түмүөхтээх эбийиэк инники концепциятын билистэ. 33 тыһыынча квадратный метр иэннээх киин балтараа тыһыынча көрөөччүнү батарыахтаах уонна судаарыстыбаннай чааһынай партнерство технологиятынан тутуллар. Бүгүҥҥү туругунан эбийиэккэ 500 чэкэ киһи үлэлиир, Исписэлиистэр ис бараанын оҥороллор, коммуникациялары тардаллар. Көрөөччү саалаларыгар сыана механиката оҥоһулунна, аны уот-күөс уонна тыас-уус оборудованиета турара хаалла. Бу дьиэбит Арктическай олоҥхо киинэ дьэ тутуллан тигини аҕай турар. Үс сүүстэн тахса киһи үлэлии сылдьар. Президентскэй фондҥа биһиги культурабыт деятеллэрэ балачча элбэхтик кытталлар уонна манна ити саҥа туох офис тэрийдилэр президентскэй фонда офиһын төһө кыалларынан культура дьоно ити президентскэй фондаҕа кыттан заявкаҕытын граҥҥа кыттыһаргытын ыҥырабын. Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын оҥорон таһарааччылара 700 тонна кэриҥэ дизельнэй уматыгы туттулар. Бу туһунан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. От ыйыгар уонна атырдьах ыйыгар тустаах салааҕа 1579 тоннаттан тахса дизельнэй уматык уонна 290 аҥар тонна бензин ылыллара быһаарыллан турар. Сүөһү аһылыгын бэлэмнээһин хампаанньатыгар туһааннаах биэдэмистибэ гражданскай куттал суох буолуутун министиэристибэтин кытта оҥорон таһарааччыларга уматыгы анал таараларга кутан биэрэри бигэргэттэ. Бу үлэни суһал штаб хонтуруолга тутар, нэдиэлэ ахсын улуус баһылыктарын уонна тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччыларын кытта мунньахтары тэрийэр. Дьааҥы оройуонун биэс нэһилиэнньэлээх пуунугар устудьуоннар тутар этэрээттэрин 60 байыһа халаан содулун туоратарга көмөлөһөллөр. Территориялары ыраастыыллар, алдьаммыт муосталары, подваллары хомуйаллар, дьиэлэри куурдаллар уонна конструкциялары өрөмүөннүүллэр. 29 устудьуоннаах бастакы бөлөх атырдьах ыйын төрдүс күнүгэр кэлбитэ, өссө 31 кыттааччы атырдьах ыйын алтыс күнүгэр. Оҕолор бары инструктааһы ааспыттар, үгүстэрэ маннык үлэҕэ уопуттаахтар. Ону кытта гуманитарнай көмөнү хомуйуу эмиэ салҕанар, Саха сирин ресурснай киинигэр бородууксуйаны, ууну, тутуу матырыйаалын, үнүстүрүмүөннэри уонна да олоххо-дьаһахха наадалаах атын малы-салы хомуйаллар. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Ньурбатааҕы филиалын хас учаастагын ахсын кыстыкка бэлэмнэнэн, сайыҥҥы былдьаһыктаах күннэри баттаһа үгүс үлэ ыытыллар. Ол курдук кыстыкка бэлэмнэнии чэрчитинэн өссө кыһыҥҥы суолунан Кыһыл Сыыртан балтараа тыһыынча туонна убаҕас уматык тиэллибит. Маны сэргэ сайыҥҥы навигация кэмигэр түөртэн биэс тыһыынчаттан тахса туонна таас чох Сангаартан кэлбит, мантан икки тыһыынчаттан тахсата Маалыкайга тиксэриллибит. Сайыҥҥы кэмҥэ былааннаммыт өрөмүөн үлэтэ тохтоло суох салҕанар. Быйылгы оттук кэмигэр бэлэмнэнии үлэтин чэрчитинэн хапытаалынай өрөмүөҥҥэ 4,8 миллион солкуобай үп көрүллүбүт. Матырыйаалынан хааччыллыы 100%, үлэ хаамыыта биэһинтэн тахса бырыһыаҥҥа тэҥ. Маны сэргэ хочуолунайдарга, насоснай уонна да атын оборудованиеларга ревизия үлэтэ барар. Санатар буоллахха, улуус үрдүнэн быйылгы кыстыкка барыта 32 хочуолунай ититиини биэриэҕэ. Сэттэ котеллар тыхтаахпыт, онон теплосетьтары, водопроводный сетьтер уларытыахтаахпыт. Уонна насосное оборудование. Так, уонна быйылгы сезоҥҥа федеральная программанан эмиэ кыра ремонт үлэлээхпит, капитальный ремонт тепловых сетей 360 метрэ. Кузакова уулуссаҕа ол үлэбит эмиэ бара турар. Ол үлэ кэмигэр түмүктэниэхтээх. Саха сиригэр 2027 сыл бүтүөр диэри 2017 сылтан хаарбаҕынан билиниллибит пуондаттан дьону көһөрүү былааннанар. Өрөспүүбүлүкэ тутууга министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, 2026 сылга федеральнай көмө кээмэйэ 12 аҥар миллиард солкуобайга тэҥнэһиэ. Дуогабар быһыытынан, кэлиҥҥи сылларга көрүллэр үп сорҕото былааннаммыт болдьохтон эрдэ бэриллиэҕэ, бу көһөрүү программатын олоххо киллэриини тэтимирдиэхтээх. Ол курдук 2026-27 сылга 116 тыһыынча квадратный метр иэннээх хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү былааннанар. Оттон бу сыл алта ыйын тухары Саха сирин олохтоохторо 27 миллиард 600 миллион суумалаах 5 тыһыынчаттан тахса ипотека кредитинэн туһаммыттар. Ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ, дуогубар түһэрсиитэ 4,5 бырыһыанынан элбээбит, уопсай суумма улахан аҥара, ол эбэтэр 15 миллиард кэриҥэ суумманы гражданнар саҥа тутуллубут дьиэни атыылаһарга туһаммыттар. Ол курдук тутулла турар дьиэ сегменигэр икки аҥар тыһыынча кэриҥэ дуогубар түһэрсиллибит. Оттон чааһынай дьиэ туттууга уонна атыылаһыыга Саха сирин олохтоохторо 5 миллиард 700 мөлүйүөннээх ипотека кредитинэн туһаммыттар. Ойуунускай уулуссатыгар аспаал алын араҥатын уурдулар. Эрдэ исписэлиистэр Петровскай уулуссатыттан Октябрьскай уулуссаҕа диэри учаастакка инженернэй ситимнэргэ аналлаах ууну ыытар турбалары тардыбыттара. Билигин сири уларытыы, уот ситимнэрин оҥоруу уонна тротуар олоҕун бэлэмнээһин үлэтэ салҕанар. Хапытаалынай өрөмүөнү 2027 сылга бүтэрэр былааннаахтар. Эбийиэк Дьокуускай хас да оройуонун ситимниэҕэ уонна куорат аныгы итиэннэ куттала суох магистралынан буолуохтаах. Объекпыт Ойунского Дежневаттан Октябрьская барар. Бүгүҥҥү күҥҥэ былаана биһи полностью асфальбытын дэддибит бастакы слойун. Ону таһынан Каландрашвилиттан Дежнева аалы бүтэһик слойбут уруулаһатар. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ уот проводын көһөрө сылдьабыт хаҥа опораларга. Ону таһынан Каландрашвили уулуссаттан Петровского аалы ууну ыытар канава хаһаадьабыт. Москваҕа бэһис төгүлүн ыытыллыбыт Бүтүн Арассыыйатааҕы тупсаҕай куорат эйгэтин тэрийиигэ күрэс түмүгүнэн Саха сириттэн алта кыайыылаах бырайыактар ааттаннылар. Ол иһигэр Сунтаар улууһа. Сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүөҕүҥ. Село Сунтар. Проект «Набережная земля героев». Как приятно смотреть на искреннюю радость и за себя, и за своих коллег, за своих земляков, то, как девушки правильно принимают свою заслуженную победу. Аплодисменты. Это Республика Саха-Якутия. Бүгүн хунтаардар үрдүк үөрүүлээх хонунан уһугуннубут. Ол курдук Уһук Илиҥҥи федеральнай округ бэйэтин субъектарын ортотугар үрдээ үчүгэй тупсаҕай куорат эйгэтин тэрийээһин диэн күрэһигэр Саха сириттэн уһэттэ бырайыак кыттыбыт. Онтон алтата кыайыылаах буолла. Ол иһигэр биһи Хунтаарбыт өрөгөйдөөхтүк ааттанна. Бу билигин турар Бүлүү эбэ кытылыгар икки хаарбах туруктаах уопсай дьиэ көтүллэн, сотору кэминэн дьоруойдар дойдуларын кытыла диэн түһүлгэ төрүттэниэҕэ. Набережная земля героев диэн төрүгү Сунтаар нэһилиэгэ көҕүлээн дьон үгүһэ туруорсан олоххо киирэн эрэрэ киһини үөрдэр. Арассыыйа үрдүнэн хаарбах туруктаах дьиэлэри көһөрүү тосхоло үлэлээн дойду үгүһэ биллэ тубуста. Аны бу эргэ дьиэлэр оннуларыгар тупсаҕай көстүүлээх болуоссат, ол эбэтэр тулаһа тутулларыгар бу күрэс улахан кыаҕы биэрдэ. Проегы буоллаҕына Града диэн тэрилтэ оҥордо, проектный институт. Халаечта Иван Кычкин. Бу манна Филипп Александрович Евсеев эмиэ туруорсубута. Онтон манна өлбөҕө өйдөбүллээх холуорун хэп геройдар диэн. Манаан байына дьайыы кыттыылаахтарыгар диэн буолуохтаах. Келлер хылгылаат 2000 хүүт бэһит тахылтан хаҕаланар уонна хүүт баҕас сылга үлэҕэ киириэхтээх диэн. Үөрэҕирии салтатын уонна таҥара дьиэтин икки ардыгар турар хаарбах туруктаах дьиэлэртэн бииригэр ким да суох. Бары саҥа дьиэлэммиттэрэ. Оттон иккис дьиэҕэ аҕыйах ыал хаалбыта билигин тутулла турар Партизанская Хүрбаҕыс дробь биир саҥа дьиэҕэ көһүөхтэрэ. Уоллан отон биоһун квартиралаах диэн тутулла турар. Хаарбах дьиэттэн көһүү программатынан ити билигин сылдьыбыт ирбитигэр набережная земля героев диэн сиргэ турар хаарбах дьиэлэр бу манна көһөн киириэхтээхтэр. Хеп хорох дьонноро. Хорохтор уже киирбиттэрэ, ылбыттара квартираларын. Онотон бу туох дьиэлэр буоллаҕына бу эһиилги сылга этэҥҥэ үлэ табардаҕына бүтүөхтээх. Дьоруойдар дойдуларын кытылын тутуу эһиилгиттэн саҕаланыаҕа аны 2-3 сылынан саҥа болуоссаттанан дойдубут дьоруойдара кыһыл көмүс букваннан суруллуохтара. Дьон-сэргэ тоҕуоруһа түмсэн кинилэри истиҥник ахтар-саныыр, ону кытта дьиэ кэргэнинэн, доҕоттордуун-атастардыын дуоһуйа сынньанар сирдэниэхтэрэ. Тускуана Горохова-Кабельянова, Сунтаар. Саха сиригэр орто анал үөрэх кыһаларыгар туттарсыы салҕанар. Бүгүҥҥү туругунан өрөспүүбүлүкэ олохтоохторо судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр киирэргэ түөрдөн 5953 сайаапканы биэрдилэр. Оттон Арассыыйа үрдүнэн бу сыыппара 2 мөлүйүөнү куоһарда. Портал көмөтүнэн абитуриеннар үөрэх тэрилтэтин уонна идэни талыахтарын, ону тэҥэ наадалаах докумуоннарын ыраахтан олорон ыытыахтарын сөп. Үөрэххэ киирээччилэргэ 4 тыһыынчаттан тахса колледж уонна техникум, 357 идэ уонна 170-тан тахса тустаах үөрэх программата баар. 2012 сылтан 25 сылга диэри Земский эмчит программа көмөтүнэн Саха сирин тыа сирин балыыһаларыгар 1668 медицина специалиһэ үлэлии тиийбит. Итинтэн 1361 быраас уонна 307 сиэстэрэ. Аҥардас ааспыт сылга оройуон балыыһаларын ыстаата 111 үлэһитинэн эбилиннэ. Оттон бу сылга өссө 106 специалист хабыллара былааннанар. Саҥа дуобардарга номнуо 62 медик илии баттаата, онон исписэлиистэр тустаах былаан кэмигэр толоруллуо диэн эрэллээхтэр. Быраастары уонна орто персоналы өйүүр төлөбүргэ быйыл 163 миллион солкуобай тыырыллан турар. Бу сумма сүрүн чааһын федеральнай бюджет уйунар. Онтон хаалбыт 7 бырыһыанын өрөспүүбүлүкэ хааһыната эбэр. Хатас балыһатыгар «Земский доктор» программанан тиийэн үлэлии сылдьабын. Ол программа миэхэ буоллаҕына элбэҕи биэрдэ диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, бу тыаҕа балыһа олох атын көрүүлээх киһи кэллэҕинэ, балыһа эмиэ уларыйар. Киһи бэйэтин санаатынан, көрүүтүнэн балыһа үлэтин уларытыан сөп. Уонна бэйэтин хайысхатыгар уларытан элбэх үчүгэй результат ылыан сөп. Инбэлиитинэстээх дьон уонна анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ массыына ыытарга босхо үөрэниэхтэрин сөп. Дьокуускайдааҕы автооскуолаҕа аһаҕас суол бырайыак чэрчитинэн күн бүгүн анал байыаннай дьайыы сүүрбэ бэтэрээнэ сайаапка биэрдэ. Үөрэх үс-түөрт ый устата барар, теория уонна практика чааһа курсааннар тус уратыларын учуоттаан тэриллэр. Оттон массыыналар бары доруобуйатыгар хааччахтаах дьоҥҥо табыгастаах гына оҥоһуулаахтар. Бастаан бастакы ыйга теория, иккис ыйга вождение уонна теория, үһүс ыйга вождение эрэ буолар. Онно буллаҕын хлора илиитэ илиилэринэн эҥин ограничениелаах дьоннор баар буолуохтарын сөп буолар. Илиилэрэ суох дьоннорго хлора специальный рулга иилиллэр трезубыстаахпыт. Специальный ол илиитэ суох дьоҥҥо диэн аналлаах массыыналаахпыт. Уонна хлора атахтарынан ограничениелаах буолуохтарын эмиэ ручной управлениелаах массыыналардаахпыт. Сайыҥҥы кэмҥэ оҕолор сынньалаҥнарын тэрийии Петр Аввакумов аатынан кииннэммит библиотека биир сүрүн чааһа. Горнай улууһун библиотекэлэрэ сайыҥҥы үлэлэрин сайын бастакы оҕо көмүскэлин күнүттэн саҕалаабыттара. Ол курдук оҕо библиотекэтигэр бастакы сезоҥҥа кыра кылаас оҕолоругар аналлаах сахалыы ааҕар кинигэчэй куруһуок үлэлээбитэ. Оттон иккис сезоҥҥа дьиэ кэргэн национальнай проект чэрчитинэн ыытыллыбыт библиотекалар бастыҥ үлэлэрин практикаларыгар патриотическай хайысхалаах «Родина в ладошках» диэн куруһуок үлэлээтэ. Оҕолорго сайыҥҥы сынньалаҥ хас биирдии күнэ, чааһа, дьиктилээх уонна хатыламмат түгэннэр. Атын быйылгы сайыҥҥа биһиги библиотекаларбыт оҕолору ааҕыыга сыһыарар сыаллаах араас куруһуоктары үлэлэттилэр. Ол курдук киин библиотекаҕа сайдар сайын диэн куруһуокка оҕолор сылдьаннар ааҕыыга сыһыннылар. Ону таһынан араас интеллектуальнай күрэхтэргэ кытыннылар уонна мастер-класстарга дьарыктаннылар. Атамай библиотекатыгар иккис сылын Библия лааҕыр үлэлиир. Ол курдук манна библиотекарь Елизавета Ефремова араас ааҕыыга сыһыаннаах тэрээһиннэри, творческай куонкурустары уоннаттан араас сүүрүүлээх-көтүүлээх оонньуулары тэрийэн ыытта. Оттон бу сайыҥҥы каникул оҕолор сайдалларыгар улахан суолталаах кэм буолар. Онно библиотекалар туора турбакка араас үлэлэри ыытабыт. Үөһээ Бүлүүтээҕи дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ көмөнү оҥорор киин сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр салаатын стационарыгар сыллата оҕуруот аһын уонна сибэкки арааһын үүннэрэллэр. Быйылгы да дьыл үчүгэй үүнүүнү көрдөрдө. Араас конкурстарга, граннарга кыттан кыайбыт үптэринэн бу кииҥҥэ түөрт теплица тутуллубута. Хаһыс да сылын өлгөм үүнүүнэн үөрдэр. Быйыл боростуой үүнээлэртэн ураты арбуз, дыня, тыква дэлэйдик үүннэ. Быйыл биһиги хас да араас оҕуруот аһын олоттубут. Ол курдук арбуз, дыня, тыква, помидор арааһын, перец уонна оҕурсу. Ону таһынан моркуоп, укроп, петрушка, кабачок олордубуппут. Уонна буоллаҕына петуния хас да көрүҥүн хэбэккилэрбит быйыл тыһыынчаттан тахха олорбута. Ол курдук бархатцы, астра уонна туох многолетник дельфиниум олордубуппут. Иитиллээччилэрбит саастара атын-атын, ол курдук биһиэхэ үс сааһыттан уон аҕыс сааһыгар киирэллэр. Билигин буоллаҕына алын сүһүөх кылаас саастаах оҕолор уонна детсад саастаах оҕолор сылдьаллар. Кинилэри биһиги бу оҕуруокка сыһыаран үлэлэтэ сатыыбыт, үлэҕэ иитэбит. Уонна инникитин кинилэргэ наада буолуо диэммит оҕуруот аһын арааһын үөрэтэбит, туохха доруобуйаҕа туһалааҕын, битэмииннээҕин кэпсиибит. Ол ону кэпсиирбитигэр оонньуу да быһыытынан уонна практическими занятие ыытаммыт барытын көрдөрөн быһааран биэрэбит. Оҕуруот аһын сибиэһэйдии утары сии олорор буолан, оҕолор иҥэмтэлээх аһынан хааччыллаллар. Онтон балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр сибэкки дьөрбөтүн бу тэлгэһэттэн оҕолор бэйэлэрэ хомунан барыахтарын сөп. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Оттон Бүлүү куоратын олохтооҕо, урбаанньыт, меценат Роза Егорова тиэргэнэ сайын аайы дьэрэкээн сибэккилэринэн киэркэйэр. Бу кини үлэттэн, түбүктэн сынньанар сөбүлүүр дьарыга буолар. Сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Сахабыт сирин кылгас сайыныгар хас биирдии хаһаайка тулалыыр эйгэтин киэргэтэн, үүнээйини арааһыттан, оҕуруот аһын элбэх көрүҥүн олордон, сөбүлүүр дьарыгыттан дуоһуйууну ылар. Ол курдук Бүлүү куорат олохтооҕо Роза Егорова кэрэни кэрэхсиир буолан, тула өттүн дьэрэкээн сибэккилэринэн киэргэтэр. Кини соҕуруу дойду саадтарын санатар уурбут-туппут оҥоһуулаах тиэргэнигэр розалар, георгиннар, фукциялар, онтон да элбэх үүнээйи бу сайын олохсуйан олорор. Бу сибэкки аата фуксия диэн. Кини дьиҥинэн ото ардаҕы гин наһаа сөбүлүүр уонна сөрүүн халлааны сөбүлүүр. Ол иһин бу быйыл хаххаҕа олоотон ылаайы даҕаны хаххаҕа үүннэрэ сатыыбын. Буолан баран быйыл специально бу полка оҥоттордум. Дьүһүнүн иһин элбэтэ сатаатым дуу дии санаабытым даҕаны наһаа иһин биир элбэҕэ суох. Сэттэгин эрэ көрүҥ пока баар курдук миэхэ. Ууну наһаа сөбүлүүр. Уонна то хаххана сөбүлүүр сөрүүнү. Кини ардахха наһаа үөрэр. Эбиэ аһылыгы иһин биир мин холобура гумат калия эбэһэт кутабын, бастаан олордорбор осмокот кутабын. Бу кыра иһиттэргэ бэһэт барыларыгар кутабын уонна улаханнык атын тугу да аһаппаппын мин. Сибэкки эгэлгэтин манна көрөҕүн. Онтон бу барыта биллэн туран сыралаах үлэттэн тахсара саарбаҕа суох. Ол курдук сиэмэни тылыннаран, бүөбэйдээн олордон, уулатан-аһатан улаатыннаран, бу курдук үтүө түмүгү ситиһэҕин. Онтон хас биирдии үүнээйи күннэтэ ураты көрүүнү-истиини эрэйэр. Мин розаны үүннэрбитим ыраатта. Тобу тиэргэҥҥэ кэлиэхпиттэн ыһыл аайы розалаахпын. Хөп хаһан эрэ элбиир, хаһан эрэ аҕыйыыр. Онтон бу кэлиҥҥи чэ үс-түөрт сылга оттон иһин арыйа элбэттим. Билигин арааһа 34 чэгин роза баара буолуо. Бу холобура штамбовай роза диэн. Хөп бу уже где-то алта сиин сылын үүнэ турар миэхэ. Аҕыйах штамбаны үүннэрэ сатаабытым даҕаны сорохторо сыл айын үүнэллэр уонна кыһыҥҥы өттүгэр толуйбатахтара. А так буоллаҕына үксэ чайна гибрид диэн сортары олордобун. Отто биһиэхэ тулуурдаах оҕус иин диэн өйдүүбүн. Уонна сыл аайы бу маннык кыра розалары аҕалтыыбын сөп. Ити 8 мартаҕа гин атыылыыллар аҕайбат да кыра иһиттээх түөттүүгүн. Бу розалары аҕалтааммын мин араартыыбын уонна хаалларабын. Бу наһаа обильно цвети гынар. Ол иһин ону наһаа сөбүлүүбүн онтукайын. А так роза аһыырын наһаа сөбүлүүр. Кинини төһөннөн элбэхтэ аһатаҕын, оччонон свети гынара хойуу. Сибэккилэр хараҕы үөрдэр, сүрэҕи сылаанньытар, сүргэни көтөҕөр, абылыыр дьикти уратылаахтар диэн санаатын үллэстэр бүгүҥҥү сюжетым дьоруойа. Онтон кини бу дьарыгыттан дуоһуйууну, уоскуйууну, үлэттэн-түбүктэн сынньаныыны ылар. Ол курдук бу тиэргэн сайын аайы кэрэнэн киэркэйэр, араас сибэккилэринэн симэнэр. Александра Хабытчарова, Бүлүү улууһа. Хардыы түөлбэ спорт былаһааккатыгар оскуола саастаах оҕолорго мини-футболга аһаҕас турнир буолан ааста. Күүстээх хамаанда аатын уонна чөмпүйүөн кубогын иһин Амма нэһилиэгин сэттэ түөлбэтин оҕолоро кииристилэр. Оонньуулар тыҥааһыннаах буоллулар, турнир устата ыалдьааччылар эдэр футболистары ытыс тыаһынан көрүстүлэр. Турнир түмүгүнэн бастакы миэстэни молодежнай хамаанда талла, үрүҥ көмүс призердарынан Мир түөлбэ уолаттара буоллулар. Оттон үһүс миэстэни Алаас хамаанда талла. Кыайыылаахтары призердары мэтээллэринэн, дипломнарынан наҕараадалаатылар. Оттон кыайыылаах хамаандаҕа чөмпүйүөн кубогын туттардылар. Манна даҕатан эттэххэ, күрэхтэһии Амма нэһилиэгин дьаһалтатын, улуус физическэй култуураҕа уонна спортка управлениетын итиэннэ Амматааҕы спорт оскуолатын өйөбүлүнэн ыытылынна. Ата бу нэһилиэк администрациятыгар бу уопсайынан күрэхпитин тэрийэбит. Түөлбэлэр икки ардыларыгар, бу Амма нэһилиэгин түөлбэлэрин икки ардыларыгар Үһүс сылын ыытыллар бу хардыы түөлбэ площадката буолар бу. Бу площадка арыллыбыт арыллыаҕыттан буттан уже үһүс күрэхпит буола турар. Та быйыл открытый оҥордубут нэһилиэктэр кэлбэтилэр. Иһин бир бу Амма нэһилиэгин түөлбэлэрэ киистээх дьыллар уопсай эһэтте хамаанда кэлэн кыттаһаджар. Вот, ата 14 сыллаахтартан үөһэ диэн буолар. 14, 12 хастаах оҕолор киирэллэр. Дойду билимин академиятын Сибиирдээҕи салаатын космофизикаҕа уонна аэрономияҕа институтун дириэктэрин солбуйааччы Семен Николашкин Саха сирин сорох олохтоохторо атырдьах ыйыгар буолуохтаах күн өлүүтүн кэтиэхтэрин сөбүн эттэ. Ол курдук айылҕа сэдэх көстүүтүн Аллараа Халыма эрэ улууһун олохтоохторо көрөр кыахтаахтар эбит. Онуоха манна халлаан ыраас буоллаҕына күн тахсыытын кэмигэр олохтоох бириэмэнэн барыллаан түн үс чааһы 20 мүнүүтэ ааһыыта диэн бэлиэтээтэ. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.